Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hyundai H100 kamyonetimizin gaz pedalı ya koptu arkadaşlar, gördüğünüz gibi, ya da dibinden çıktı. Gerçi şurada çivisi sağlam ama sanırım şunun içinde kaynak yerinden koptu. Hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi buradan saçtan kopmuş şu kısım. Bunun tamirini yapacağız arkadaşlar. Herhangi bir tamirciye gitmeden kendimiz evde kendi imkanlarımızla halledeceğiz. Şurada bir tane onluk somun var. Bir tane şurada var. Bir de şurada var. Bunları sökeceğiz. Gaz pedalını çıkaracağız. Dışarıda kaynağını yapacağız. Tekrar yerine takmadan önce yağlayacağız. Yerine takacağız. Belki başına gelen bir arkadaş olur diye böyle bir video çekmek istedim. Şimdi gaz pedalını 3 tane somununu söküp çıkartalım. Lokma getirdim onluk. Lokma anahtarıyla daha kolay bir şekilde sökerim. Lokma ile sökmek çok büyük kolaylık arkadaşlar. Artık gevşedi. Elimizle de çıkartmaya çalışalım. Bir tanesini çıkardık. Biri daha çıktı. Yukarıdaki kaldı. Bu elle çıkmıyor. Bunu pipo ile biraz daha uğraşalım. Bu da bayağı gevşedi. Bunu da çıkardık. Şimdi bu şekilde pedalımız, gördüğünüz gibi. Burada bir telimiz var. Gaz telimiz. Şu kısımdan gaz telini sökmemiz gerekiyor. Hem o taraf, gaz telini boşa aldık bu kısımdan. Hemen koltuğun altında, motoru, şoför koltuğunun altında, hemen oradan pompanın üstünden gaz telini söktük. Bu şekilde alttan pompanın üstünden söktüğümüz zaman gaz telinde boşluk oluşuyor. Şöyle göstereyim. Daha rahat bir şekilde gaz telini böyle üst taraftan rahatlıkla sökebiliriz. Buradan da anahtar yardımıyla sökmemiz gerekiyor. Yine 10 numara anahtarla. Evet. Gaz pedalımızı çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gaz pedalımız boşta şu anda. Şuralardan kırılmış. Bunu kaynak yapacağız. Buradan pedal üstündeki plastiği çıkarmamız gerekiyor. Pedal üstündeki plastiği sökeceğiz. Kaynak yapmak için. Yoksa plastik yanar. Evet, plastiğinden çıkardık. Saç olarak şimdi kaynak yapacağız. Bu kısım zamanla paslanmış arkadaşlar. Hareket etmemiş. Ondan dolayı bu parça kopmuş. Yerinden kopmuş. Parçayı biraz hareket ettirdim. Şimdi VD40'da yağlayacağım. Daha ilk önce kaynak yaparım buradan. Birkaç punta tuttururum. Arkasından da yaparım. Gazsız gazaltı ile. Ondan sonra bu parçayı yağlar güzelce yerine takarız. Şimdi gazsız gazaltı kaynak makinemizde kaynatacağız parçayı. Parçayı güzelce ayarlayacağız.
Evet. Parçayı ön kısımdan tutturduk. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı bir kaynak oldu. Şimdi arka kısımdan da, buralarından da takviye yapacağım. Şu kısımdan da takviye yapacağım. Ondan sonra şunu güzelce yağlayıp yerine takacağız arkadaşlar. Şimdi arka kısımdan yapalım. Evet, arka kısımdan da güzelce kaynattık. Şimdi temizlik ve yağlama yapabiliriz. Evet arkadaşlar, kaynağımız gayet güzel oldu. Şimdi şu fazlalık kısımlarını taşlayacağız, yağlayacağız, yerine takacağız. Şimdi taşlayalım. Evet, taşlamasını da yaptık. Gördüğünüz gibi gayet de sağlıklı bir şekilde çalışıyor pedal. Şimdi şu kısmı paslanmış, orayı pas çözücüyle yağlayacağız. Gayet güzel bir şekilde hareket ediyor. Biraz beklettikten sonra pas çözücüyü, ondan sonra yerine takacağız arkadaşlar. Plastik muhafazasını yerine takalım. Plastik muhafazası olduğu için arkadaşlar o iç kısmını boyama gereği duymadım. Yani sonuçta bu plastik muhafazası var. O yüzden boyamaya gerek duymadım. Şimdi pedalı yerine takacağız. Evet arkadaşlar, pedalı yerine oturtturduk. Şu kısımdan somunu kaymadan sıkmamız gerekiyor. Evet. Bunu da takarsak çünkü rahat bir şekilde telimizi de takarız buraya rahat bir şekilde. Evet. Telimizi de taktık. Fazlalık kısmını içeri ittirebiliriz. Şimdi yine anahtarla bunları sıkacağız. Yer çok dar olduğu için o yüzden biraz zor sıkılıyor. Telin de fazlalık kısmını ittirdik. Şuradan pislikleri de alalım. Şimdi pedalı yerine montaj yapabiliriz. Evet. Somunları tek tek yerine takalım. Şimdi de lokmayla sıkabiliriz. Evet. 3 tane somunumuzu da taktık. Korkuyorum. Şimdi şu arka kısımda geçen bir sistem var. Bunu da yerine oturtuyoruz pedalın arkasında. Evet, çıt diye oturdu yerine. Şu anda gaz pedalımız hazır. Evet, gaz pedalımız hazır. Şu anda pompanın üstündeki bağlantısını takalım. Ondan sonra kullanıma hazır. Evet, telin pompa üstündeki bağlantısını da takalım. Telin fazlalığını çektik. Şuradan şöyle basmamız gerekiyor.
Evet. Şu anda pedalımız hazır durumda. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde pompa üzerinden de çalışıyor. Şimdi deneyelim. Evet arkadaşlar, gaz pedalımız şu anda hazır. Yerine de taktık. Döşemeyi de yerleştirdik. Şu anda gaz pedalını deniyoruz. Gördüğünüz gibi 10 numara arkadaşlar. Arkadaşlar 10 numara bir şekilde gaz pedalımız oldu. Gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.